Pemirsa Bincang Sehati, kita semua pernah mengalami batuk dan pilek. Hal ini dikarenakan ada banyak jenis virus yang dapat menyebabkan penyakit tersebut. Infeksi virus ini tergolong ringan, namun batuk dan pilek tentu dapat mengganggu aktivitas sehari-hari. Hal ini dikarenakan batuk dan pilek akan membuat hidung tersumbat, nyeri tenggorokan, sakit kepala, demam, dan pegal pada tubuh. Risiko terkena batuk dan pilek akan meningkat ketika kekebalan tubuh kita sedang rendah. Adanya udara dingin dan hujan juga bisa menjadi faktor dari peningkatan risiko tersebut. Hal ini dikarenakan virus dapat lebih mudah menyebar di temperatur yang rendah. Selain itu, air hujan akan membuat virus dan bakteri yang berada di tanah akan naik ke udara. Saya suruh istirahat cukup, terus kurangin aktivitas dia. Kadang-kadang dari makanan juga nggak usah minum es dulu, terus minum yang anget-anget. Istirahat, terus makan yang anget-anget gitu. Cukup asupan makan sama vitamin aja untuk itu. Nanti selanjutnya kalau nggak ada perubahan, kita baru berobat ke rumah sakit. Virus tersebut akan masuk ke dalam tubuh kita melalui mulut, hidung, dan mata. Proses inkubasi akan memakan waktu 2 hingga 3 hari sebelum akhirnya gejala mulai muncul. Virus akan lebih mudah menginfeksi anak-anak karena mereka belum mempunyai sistem imunitas tubuh sekuat orang dewasa. Halo, selamat siang pemirsa Daya TV di rumah. Apa kabar nih Anda hari ini? Semoga Anda semua sedang dalam keadaan yang sehat dan juga baik ya. Senang sekali, saya Melisa Gandasari selama 1 jam ke depan bisa kembali menemani Anda dalam program talk show yang syarat dengan informasi kesehatan dan inspiratif untuk Anda dan juga keluarga. Tentunya dalam program Bincang Sehati. Iya, pemirsa Bincang Sehati, siapa dari antara Anda, para orang tua yang beberapa waktu terakhir tidurnya terganggu malam-malam karena anaknya lagi batuk pilek? Aduh, saya juga angkat tangan ya, mungkin banyak dari Anda juga yang angkat tangan nih. Karena memang di musim penghujan ini banyak dari kita biasanya menderita batuk dan pilek. Nah, biasanya kalau kita amati, anak-anak kita juga banyak ya yang kena penyakit ini kemudian, batuk dan pilek. Nah, padahal bagaimana kita bisa mencegah dan mengobati batuk pilek ini, bisa kita pelajari ya, bagaimana supaya anak kita tentunya bisa lebih nyaman, kita jadi orang tua juga bisa lebih nyaman. Di episode Bincang Sehati kali ini kita membahas ya mengenai batuk pilek pada anak. Apabila Anda punya pertanyaan, ingin ngobrol-ngobrol dengan dokter, Anda bisa telepon di 021 290 32 644 atau bisa juga melalui akun Instagram kami di @bincangsehati.itv. Langsung kita sapa dokter ya, sudah hadir di sini Dr. Trasmanto SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading. Halo, selamat siang dokter. Selamat siang. Apa kabarnya dokter? Baik. Terima kasih ya sudah hadir di Bincang Sehati. Dokter wajahnya dokter anak banget ya. Kalau lihat anak-anak lihat dokter pasti nggak takut nih kemudian. Nih dokter ya, kita mau tanya-tanya mengenai batuk pilek kemudian pada anak-anak. Ini kemudian gejala atau sudah masuk ke dalam penyakit kemudian dokter? Memang batuk pilek adalah sesuatu yang sering terjadi pada anak-anak ya. Sebetulnya batuk dan pilek adalah masih gejala penyakit aja ya. Dan penyebabnya macam-macam ya. Dan sebenarnya batuk sendiri adalah suatu reaksi pertahanan tubuh untuk mencegah sesuatu yang akan masuk ke saluran nafas ya, misalkan kesedak supaya barang yang masuk bisa keluar ya. Jadi kadang-kadang batuk bukan suatu penyakit. Ya. Kalau pilek sendiri adalah suatu keadaan di mana ada sesuatu cairan di dalam saluran nafas, terutama hidung ya, sehingga ada kadang-kadang mengganggu pernafasan bayi ya, tapi dengan sendirinya bukan suatu penyakit juga kadang-kadang ya, karena suatu keadaan tertentu bisa menyebabkan keadaan tersebut. Jadi batuk dan pilek ini sebenarnya mekanisme badan kita buat buang sesuatu yang kurang baik di tubuh kita, makanya dibatukin atau mungkin hidungnya jadi berlendir itu buat buang-buang kotorannya begitu ya. Ini biasanya datangnya tapi sama-sama ya dok ya, kalau batuk biasanya jadi pilek, pilek juga jadi batuk. Ini memang selalu datangnya sama-sama karena deketan nih organnya atau kenapa tuh dokter? Tapi kadang-kadang sendiri-sendiri juga bisa juga kan? Bisa juga, misalkan batuk aja ya, misalkan kadang-kadang ada anak batuk itu karena ada lendir di saluran nafasnya ya. Padahal anaknya tidak demam, tidak rewel. Jadi dengan mencegahnya ya dengan
posisi anaknya aja diubah-ubah sehingga lendirnya berubah tempat dan tidak merangsang batuk lagi. Jadi batuknya sembuh ya, nggak mesti harus ke dokter. Jadi nggak melulu batuk itu tuh ada masalah di tenggorokannya begitu atau saluran pernafasannya, kadang-kadang karena pilek, jadi dia batuknya tuh mau buang dahaknya aja begitu ya. Oke, kita bahas satu-satu deh dokter ya. Tadi kan batuk dan pilek ini juga bisa karena macam-macam sebabnya ya. Kalau terjadi yang batuk dulu nih dokter ya, ini biasanya yang terjadi tuh apa sih? Ada bakteri begitu atau radang di tenggorokan atau kenapa dokter? Ya bisa semua ya. Jadi pertama kali definisi batuk dulu ya. Batuk adalah refleks dari tubuh untuk mengeluarkan zat asing yang ada di saluran nafas. Dengan ini sebenarnya refleks dari pertahanan tubuh sendiri ya. Jadi memang harus ada batuk malah ya. Kalau enggak kan ke saluran nafas, iya ke saluran nafas terus kesumbat ya, itu bahaya malah ya. Sedangkan kalau pilek sendiri adanya lendir di saluran nafas terutama daerah hidung ya. Nah, itu bisa terjadinya bisa macam-macam ya, nggak pasti infeksi ya, bisa karena alergi. Misalnya kalau ada keluhan tiap malam kok bayinya atau anaknya kok banyak lendir di hidung gitu. Ternyata ceritanya mungkin karena AC-nya terlalu dingin. Oke, jadi ada mungkin juga dari pengaruh alergi ya, nggak melulu dari kalau infeksi. alergi dingin ya bisa juga baik. ya. Nah dokter, ini kan di musim-musim sekarang nih lagi pancaroba, kadang-kadang lagi hujan begini, banyak sekali nih yang batuk pilek ya dok ya, yang disalahin cuacanya lagi nggak baik kemudian ya. Ini hubungannya kenapa sih dokter? Virusnya lagi banyak bertebaran atau banyak yang sakit jadi anaknya ketularan atau kenapa dokter? Terutama kalau musim hujan biasanya kan dingin ya, dingin terutama kalau anak yang alergi dingin biasanya mudah ya terjadi batuk atau pilek. Kalau misalnya terjadi lebih lanjut itu mungkin biasanya ya itu di satu keluarga itu ada yang sakit, misalnya orang tua atau apa yang merawat, yang ngomong gitu ya. Dan alasan orang tuanya saya di rumah udah pakai masker gitu. Padahal kalau orang tuanya sakit, walaupun pakai masker kan kumannya masih tembus juga itu masker ya. Apalagi kalau orang tuanya tidak berobat atau nggak minum obat untuk menghentikan. Jadi awalnya dari memang betul ya cuacanya jadi lebih dingin itu jadi alergi kemudian. Kalau dari virusnya dokter memang jadi banyak yang bertebaran karena dingin tadi cuacanya nggak ada matahari. Virusnya karena nggak ada matahari juga ya, jadi mungkin banyak yang berkena. Apalagi dalam satu ruangan tertentu ada yang flu. Nah, itu kan pasti menular gitu ya. Apalagi dalam satu rumah ya ada yang sakit. Kalau ada bayi itu diharapkan jangan ada yang sakit di rumah. Pasti ketularan tuh bayinya. Jadi antibodi ini jadi pengaruh penting juga dokter ya dalam proses batuk pilek ini kemudian. Soalnya kalau pada anak-anak bayi terutama ya dengan sendiri kan daya imunitasnya belum ada ya atau masih sedikit sekali ya, dengan adanya serangan yang terus menerus dari lingkungan dan sendiri akan sering terjadi jadi batuk pilek beneran ya karena virus dan lain sebagainya. Karena si virus ini ada pengaruhnya dari kita bisa lawan atau enggak kemudian begitu ya. Dan apabila ada serangan terus menerus dari yang nularin nggak di stop ya akhirnya ketularan juga walaupun ada pertahanan dari misalkan bayinya netein, ada daya tahan ibunya itu kalau terus menerus kena serangan virus kan ya akhirnya sakit juga, nggak tahan juga. Cuma kalau lagi perang kalau dilawan terus lama-lama kalah juga gitu ya dokter ya. Baik, nanti kita ngobrol ya dok ya, karena saya dengarnya kalau influenza ini kan ada vaksinnya tapi itu banyak banget kan ya, berarti virusnya juga ada macam-macam dong ya nanti ya. Kita ngobrol ya dok ya. Nanti kita lanjutkan lagi obrolannya seputar batuk pilek nih pada anak. Apabila Anda punya pertanyaan ya, mungkin lagi pusing anaknya batuk pilek nggak sembuh-sembuh ya, pengen tanya ke dokter, bisa telepon di 02129032144 atau bisa juga melalui akun Instagram kami di @bincangsehat.itv. Kita jeda sebentar, jangan kemana-mana, tetap di DAI TV. Anda kembali lagi di Bincang Sehat pemirsa. Hari ini kita masih membahas seputar batuk pilek pada anak. Apabila Anda punya pertanyaan, ingin tanya langsung ke dokter, Anda bisa telepon di 02129032644 atau bisa juga melalui akun Instagram kami. Anda bisa cerita lebih lengkap kemudian ya di @bincangsehat.itv. Nanti pertanyaannya dijawab ya oleh Dr. Trasmanto SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading.
Nah, dokter, tadi kita sudah ngobrol nih ya seputar batuk dan pilek. Iya. Ini banyak sebenarnya sebabnya ya. Kadang bisa dari Iya. alergi juga, ada tadi mungkin infeksi, kemudian yang infeksi ini kan dari virus ya dokter ya. Bisa Kalau kita virus, tahu vaksin influenza nih sering banget nih dokter lagi ini karena memang virus influenza nih ada banyak macamnya ya dokter. Iya, tapi ya ada vaksinnya ya, terutama vaksin influenza aja ada satu macam ya. Dan diberikan setelah anak berumur 6 bulan. Biasanya kalau 6 bulan biasanya dilakukan 2 kali ya dengan jeda 1 bulan, kemudian diulang tiap tahun sekali ya. Kecuali kalau anak udah umur 3 tahun itu langsung setiap tahun sekali aja ya. Kecuali kalau di bawah 3 tahun yang pertama kali biasanya 2 kali dulu sebagai dasarnya. Oke, itu vaksin yang berbeda virusnya begitu atau pengulangan aja sih dokter? Enggak, itu biasanya ya pengulangan aja, kalau yang berikutnya sama aja. Ya. Oke, Untuk- tapi virusnya ini memang ada banyak macamnya juga ya dok Iya, kalau tapi- untuk batuk pilek ini. Iya, tapi biasanya vaksinnya satu aja sih yang Oke, ada. Ya. baik. Nah dokter, ini kan virusnya tadi salah satunya bisa hidup di tempat yang lembab. Kalau kita jarang kena matahari kemudian Iya. begitu ya. Kalau penularannya ini sampai sejauh apa sih dok? Kalau kita bersin gitu bisa langsung menularkan atau harus dari makanan kemudian atau kena lendirnya begitu atau seperti apa penularannya dok? Virus biasanya kan menular tuh lewat pernafasan ya, airborne tuh ya, jadi melewat batuk pilek atau ludah dan lain sebagainya ya. Kalau udah kena itu biasanya juga nggak langsung sakit kan, ada masa inkubasinya dulu Berapa lama tuh, hari, dok? biasanya beberapa hari ya, 3 hari gitu. Kemudian baru kena dan ada gejala awalnya ya, biasanya ada demam. Ya. Kalau virus biasanya ada demamnya itu tandanya, kalau alergi kan enggak. Oke, jadi ngebedain itu ya. Iya, Kalau biasanya ada misalnya demam, panas, dan ada gejala infeksi virus yang lain, yang misalnya kena langsung pilek, batuk, dan lain sebagainya, otot-otot sakit, ya. Nah, itu yang menandakan bahwa itu ada infeksi virus. Oke, Ya. tanda-tandanya itu ya, ada demam, ada pilek tadi, kemudian terus biasanya badan-badannya iya, pada ngilu-ngilu sakit juga. semua, ya. Oke, itu proses inkubasinya ini lama atau tidaknya bergantung di antibodinya tadi atau kemudian ganas atau tidak virusnya ini berpengaruh juga dokter? Iya, ada. Kena atau enggak, walaupun terinfeksi virus kan belum pasti ada kena Langsung jadi langsung sakit ya. penyakit. Kalau daya tahannya bagus kan nggak sakit juga, nggak sampai ada gejala sakit ya. Oke. Walaupun terinfeksi virus ya. Oke, jadi tergantung tadi antibodinya, tergantung juga nih si virus yang kenanya ganas atau Iya, tidak, ada. terus menerus juga atau Iya, tidak tadi iya. begitu ya. Jadi yang paling penting sumber penularannya yang harus di stop lebih cepat ya kalau Oke. dalam satu rumah. Baik, baik. Iya. Nah dokter, kadang kan kalau kita mau sakit gitu ya, kita Iya. sudah ada rasa-rasanya ya dok ya, kayak Iya. kalau nelen sakit, tenggorokannya sakit, kemudian badan mulai nggak enak begitu Iya. ya. Itu memang ada proses inkubasinya kalau kita lagi baru mau mulai sakit ini, bisa dilawan nggak sih jangan sampai jadi sakit begitu dokter? Bisa aja ya. Bisa ya? Palingnya dengan memperbaiki daya tahan tubuh ya. Kalau memang udah ada gejala-gejala kan kita boleh memberikan obat yang simptomatis ya. Misalkan untuk meredakan panasnya kan banyak obat yang jenis paracetamol yang generiknya itu ya. Misalkan ada pilek, lendir kan ada obat anti alergi ya. Yang jenis. Jadi boleh obat yang simptomatis itu boleh coba dulu ya. Oke, jadi nggak melulu harus langsung antibiotik gitu ya. Sampai atau batas apa. tertentu ya. Batas tertentu misalnya tunggu 3 hari, 5 hari ya. Kalau misalkan gejalanya bertambah berat, nah itu paling nggak kan harus paling nggak ke dokter ya untuk menanyakan apakah ada tambahan obat atau tidak ya. Tapi kalau ditunggu 3 hari, 5 hari ke arah membaik ya terusin aja Diterusin obatnya. aja Ya. obatnya ya. Mungkin baik, Oke, nggak usah baik. pakai. Nanti kita lanjutkan tuh kalau ke dokter biasanya penanganannya gimana ya. Tapi saya mau jawab pertanyaan dari direct message dulu ya Iya. dokter ya. Ini dari @ratu Asyari, tanya anak saya pilek. Udah saya kasih obat tapi nggak sembuh. Weekend kemarin saya ajak pergi, awalnya takut nanti tambah parah sakitnya. Tapi pas saya ajak pergi malah sembuh sakitnya. Ini kenapa dok? Apakah karena anak saya butuh berlibur atau gimana? Ini perasaan yang senang begitu kemudian bisa membantu penyembuhan kalau di anak-anak dokter. Ya mungkin bisa juga ya kalau psikologinya senang kan akhirnya anaknya gembira semangat juga. Tapi mungkin juga
ibu itu berlibur misalkan biasanya di Jakarta, yang daerahnya panas, pengap, terus ke daerah yang dingin, itu kadang-kadang malah dia seger juga, nggak sakit. Ya. Oke, jadi memang udaranya juga Iya, lebih cerah. lingkungan yang Mungkin bersih. kalau pergi gitu, outdoor iya. malah kena matahari, malah Iya. jadi bisa lumer begitu ya Iya, lendirnya. malah enggak. Kadang-kadang kan bisa tambah sehat juga setelah jalan-jalan. Ya. Oke, baik-baik. Nanti habis ini kita ngobrol ya dokter, karena ada beberapa tips yang diberikan antar ibu nih, katanya kalau lagi pilek dijemur aja anaknya, atau mungkin dikasih mandi air hangat supaya demamnya turun. Nanti kita jawab satu-satu ya dokter ya, penanganan kalau anak kita batuk pilek seperti apa nih di rumah ya. Nanti kita ngobrol lagi apabila Anda punya pertanyaan, masih ditunggu ya. Bisa tanya langsung ke dokter di telepon di 021 290 32 644, atau bisa juga melalui akun Instagram kami, kirim direct message di @bincang-sehat-tidak-ITV. Kita jeda sebentar, jangan kemana-mana, tetap di ITV. Terima kasih pemirsa, dan masih bersama dengan kami di Bincang Sehati. Hari ini kami masih membahas seputar batuk pilek pada anak, karena memang di musim penghujan, kemudian ya pergantian musim nih, mungkin banyak dari Anda para orang tua yang pusing begitu ya, karena anaknya baru sembuh batuk pilek, kemudian udah sakit lagi ya, batuk lagi, pilek lagi. Kemudian hari ini kita mau membahas ya bagaimana sih cara penanganannya, pengobatannya, dan pencegahannya. Apabila Anda punya pertanyaan, bisa telepon di 021 290 32 644, atau bisa juga di akun Instagram kami di @bincang-sehat-tidak-ITV. Kita lanjut ngobrol lagi ya dengan Dr. Trasmanto SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading. Nah, dokter, ada yang bilang nih dokter, kalau kita sakit batuk pilek, ini kita bisa lihat udah mau sembuh atau belum dari warna lendirnya katanya. Karena kadang-kadang ada yang putih, encer, ada yang warna kuning, ada yang warna hijau. Itu memang bisa deteksi tingkat keparahannya dari warna lendirnya, dokter. Sebetulnya pada awal-awal sakit ya, sakit batuk pilek itu biasanya lendirnya kan jernih dulu ya. Bening, encer biasanya ya. Mungkin karena alergi dulu ya kadang-kadang, akhirnya berlanjut kena infeksi jadi lebih kental, akhirnya bertambah hijau segala ya. Dan kadang-kadang kalau udah sampai hijau, kadang-kadang itu udah kadang-kadang nggak hanya virus, kadang-kadang udah masuk kuman penyakit ya. Jadi kalau udah lebih hijau tuh udah lebih parah ya dok? Iya, lebih parah ya. Kalau yang udah warna kuning ini kenapa tuh dok? Kuning itu sebenarnya gradasi aja ya, jadi lendir kuning terus hijau kental, lama-lama encer lagi terus sembuh biasanya. Jadi urutannya gitu ya, mulai dari encer, biasanya makin kental, makin hijau, makin kuning. Nanti kalau udah mau sembuh lagi, udah putih encer lagi. Jadi bisa dilihat juga tuh anaknya udah menunjukkan gejala sembuh atau belum kemudian ya. Nah, yang sering terjadi kan kalau lagi kental, lagi warna hijau itu nyumbet karena kental, susah dikeluarkan, apalagi anak-anak kan belum bisa tuh bersihin hidungnya dokter ya. Hal-hal yang bisa dilakukan apa tuh dokter? Gini, ada beberapa obat yang ini bukan obat ya, artinya cairan pengencer untuk hidung itu yang diteteskan itu ya. Seperti ada ya yang isinya hanya NaCl itu ya. Itu tujuannya sebetulnya hanya untuk mengeluarkan lendir yang kental. Jadi bukan untuk ngobati pilek. Baru krek-krek sedikit jangan ditetesin itu, makin tersumbat kan ya. Jadi yang harus kental nyumbat baru ditetesin itu biar cair, akhirnya bisa dikeluarkan. Itu memang fungsinya untuk mengencerkan ya, supaya lega paling enggak ya. Jadi bukan untuk ngobati batuk pilek yang masih encer-encer itu, nanti bertambah banyak kan cairannya. Iya, malah jadi tambah banyak ke dalam. Jadi kalau memang kental, kayaknya tersumbat, anaknya kesulitan, boleh kita bersihkan ya. Pernah ada lihat video juga ya dokter ya, yang disuntik pakai air garam gitu bisa keluar, itu boleh dilakukan nggak sih dokter? Itu bukan disuntik, ditetesin dengan air garam. Itu boleh aja, asal itu untuk cairan pilek yang kental, artinya biar encer, biar dia bisa ngalir sendiri keluar. Jadi itu bentuk bantuan supaya anaknya lebih nyaman. Yang ringan dan bisa dilakukan sendiri. Hal lain yang bisa dilakukan juga di rumah buat penanganannya apa nih dokter? Terutama kalau pilek gitu ya, dengan cara memberikan cairan itu lebih encer, bisa keluar. Jangan untuk batuk, kan sekarang banyak obat batuk di luar yang ringan tuh, yang pengencer dahak. Itu boleh aja diberikan awal pada anak-anak ya. Apabila kita lihat memang didengar napasnya bunyi kerak, banyak lendir, itu boleh aja dicoba pakai itu dulu. Obat yang dijual bebas ya. Kemudian kalau ada demam?
Kalau ada demam kita lihat apakah kadang-kadang demam kan belum pasti infeksi juga ya. Jadi kita lihat sehari 2 hari. Kadang-kadang anak atau bayi itu kurang minum aja demam. Dehidrasi ya. Iya, terlalu banyak aktivitas demam juga ya. Terlalu Jadi, semangat mainnya, kadang bisa demam juga, anget, kan, sumeng-sumeng gitu orang bilangnya dok jadi ya. banyak minum dulu, itu kadang-kadang demamnya akan hilang. Kecuali kalau makin panas, gejala batuk pileknya makin berat, nah itu baru mungkin perlu konsul ya. Oke. Dokter, Jadi ya. nggak melulu demam juga kita harus panik begitu Iya, dok ya. iya. Kalau memang kayak masih sumeng-sumeng, dilihat juga kegiatannya nih, Iya, minumnya banyak cukup minum, nggak, iya. kegiatan sebelumnya seperti apa, kemudian jadi bisa dilakukan pertolongan pertama Iya, dulu. paling nggak baru bisa deh. diberikan obat turun panas kan banyak yang aman dan Oke. bisa dibeli di luar ya. Baik. Kalau diukur dengan termometer yang harus waspada tuh di derajat berapa dokter? Oh, gini ya, masalah derajat kan kita ada yang sedang demam aja ya, antara di atas 37,5 sampai 3. Kalau udah tinggi sekali ya mungkin, kalau panas tinggi sekali sebenarnya bisa dilakukan dengan kompres ya. Kompres itu bukan kompres dingin ya. Kompresnya hangat ya. Iya, air justru. hangat. Jadi kadang-kadang ada bilang, anak saya nggak mau dikompres air hangat. Kompresnya kan cuma pakai ditempel di ini. Itu nggak betul. Yang kompres itu jadi harus misalkan anaknya ditelanjangi, terus pakai anduk diperas air hangat, dilap semua badan. Oke. Terus dihanduin, terus nanti 1/4 jam masih panas, airnya diganti yang hangat lagi. Ya. Dibasuh lagi. Terus berkali-kali sambil diberikan banyak minum, obat, terus obat penurun panas. Dan yang perlu diingat bahwa AC-nya harus kalau bisa dimatikan ya, jangan dibikin dingin. Oke. Kadang-kadang kalau AC-nya dingin, anak tuh diraba tangannya dingin, tapi sebenarnya suhunya tinggi karena permukaan kulitnya aja yang dingin ya, sehingga sirkulasinya kan terhambat ya karena nggak melebar pembuluh darahnya. Jadi di kompres air hangat biar pembuluh darahnya melebar hingga panasnya cepat hilang. Oke, justru jadi biar dia berkeringat turun panasnya begitu ya. Jadi AC jangan malah, kadang-kadang ada anggapan AC-nya malah didinginkan biar dingin. Biar dingin. Apalagi kalau ada anak menggigil ya. Iya, kan menggigil kalau demam kan kedinginan. kalau menggigil itu artinya demamnya mau naik itu. Jadi pertolongan pertamanya harus dikompres air hangat. Oke. Ya, biar nggak menggigil lagi. Dikompres air hangat, bajunya juga jangan tebal-tebal, Iya. jangan makin diselimutin, Iya. malah kekekep, malah Iya, tambah nggak jangan, tapi ya turun ya. kalau habis dilap ya boleh aja selimut tipis itu boleh ya, asal jangan tebal. Baik, jadi memang ada banyak pengajaran baru yang kita harus cari tahu lebih lanjut ya. Kalau orang tua dulu kan taunya gitu ya, dikompres air dingin, Iya, biar pakai dingin. baju tebal, ditutup pakai selimut, itu malah panasnya Jadi yang penting kesimpan dirangsang agar begitu. anak berkeringat. Ya. Oke. Kalau berkeringat pasti panasnya turun. Panasnya malah turun Iya. kemudian ya. Nah ini kan sebenarnya waktu demam itu juga mekanisme tubuh dia buat menyerang si virus di dalam tubuhnya dokter ya. sebetulnya. Itu harus kita kasih penurun panas atau biarin aja dia demam sedikit supaya bentuk perlawanan terhadap si virusnya Enggak itu sih dok? sebetulnya, iya panas termasuk gejala itu juga ya, tapi kalau panasnya terlalu tinggi kan harus kita turunkan Oke, juga ya. jadi kalau udah 39 Iya, gitu 40 karena gitu ada ya. beberapa anak yang nggak tahan panas ya, jadi nanti takut terjadi kejang, nanti ada Oke. masalah lain ya. Kalau untuk kejang ini yang bisa dilakukan di rumah kan ada yang dulu katanya dikasih sendok, disuruh gigit supaya lidahnya nggak kegigit, itu boleh dilakukan atau ada hal apa justru yang harus dilakukan kalau panasnya udah terlalu tinggi kalau bisa sampai kejang dokter? Iya. Jadi kalau panasnya terlalu tinggi ya, kalau baru pertama kali terjadi kan ibu belum siap ya biasanya. Panik ya. Iya, jadi kalau udah yang pernah kejang lain ya, mungkin udah ada persiapan obat. Kalau yang belum pernah, pertama kali adalah ini turunkan panasnya dulu ya, dengan tadi ya kompres air hangat dan lain sebagainya, dan dirangsang supaya anaknya bangun. Kalau kejang tuh anaknya nggak sadar ya, dengan rangsang sakit sedikit ya, misalnya dicubit-cubit Cubit dikit. sedikit Oh, ya, biar nangis. Kalau anaknya udah nangis artinya udah bangun dia. Oh. Dan bahayanya kejang itu kan anaknya nggak nafas. Setiap kejang tuh dia nggak Nah, nafas. nafas, oke. Iya, jadi makin lama kejang,
makin lama nggak napas, akhirnya kan ada pengaruh ke otaknya karena nggak dapat oksigen. Oh itu. Jadi dibuat rangsang nang itu agar dia tarik napas. Oke, butuh langsung kasih penurun panas yang dari dubur itu nggak? Nah itu bisa. Kalau ya? sekarang kan banyak itu. Itu memang lebih cepat reaksinya buat Iya, turunin lebih panas. cepat. Apalagi kalau lagi kejang kan dia nggak sadar, nggak bisa minum. Oh betul, Iya, nanti itu. tambah nggak bisa turun lagi panasnya. Nggak bisa ya. minum, kalau diminum paksa kan dia kesedot. Keselak, Iya, malah nanti hati-hati. masalah di paru-paru lagi ya. Oke, Jadi paling aman memang langsung masuk ke ini yang lewat anus itu. Sekarang Oke. banyak obat yang bisa untuk turun panas itu. Ya. Baik, baik. Jadi memang harus siap-siap ya, Iya. cari tahu nih pengetahuannya seperti apa Iya. supaya jangan panik nanti Iya. kalau kejadian di rumah. Jadi yang ya. paling penting cepat turunkan panas dan cepat bangunkan anaknya Dibangunkan. biar Sadar tarik tadi nafas ya. ya. Oke, jangan sampai nggak nafas, Iya. hati-hati otaknya kurang Iya, oksigen. kalau ya. makin lama makin lama kejangnya, makin lama nggak nafasnya, makin lama otaknya nggak dapat oksigen, Bahaya, ya? jadi ada pengaruh Baik, nantinya. baik. Nanti kita ngobrol lah dokternya, ini kan obat ada macam-macam nih, ada Iya. yang antibiotik, ada yang bilang cukup dikasih vitamin C supaya antibodinya baik atau tidak. Nanti kita bahas ya dokter ya, Iya. batuk pilek harus selalu minum obat atau enggak nih ya. Iya. Nanti ya kita bahas selesai jeda. Apabila Anda punya pertanyaan masih ditunggu di 021 290 32644 atau bisa juga melalui akun Instagram kami di @bincang-sehati.itv. Kita jeda kembali, jangan kemana-mana, Bincang Sehati segera kembali. Anda kembali lagi di Bincang Sehati pemirsa. Hari ini kita masih membahas seputar batuk pilek pada anak. Apabila Anda punya pertanyaan, ingin ngobrol langsung dengan dokter, kami masih tunggu teleponnya di 021 290 32644 atau melalui akun Instagram kami di @bincang-sehati.itv. Kita lanjut lagi ya ngobrol dengan Dr. Tresmanto SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading. Nah, dokter, kalau penyakit batuk pilek ini sepertinya penyakit biasa Sehari-hari gitu ya, sering iya. hari-hari apalagi di anak-anak. Iya. Tapi kita harus waspada nggak sih dokter kalau batuk pileknya ini berkelanjutan, nggak sembuh-sembuh, kemudian bisa ada komplikasi penyakit apa dok? Iya. Ya, memang semua akhirnya ada komplikasinya ya apabila terlalu dibiarkan berlanjut ya. Misalkan kalau batuk pilek terus ya kemungkinan kan ada kadang-kadang terus penumpukan lendir di paru-paru sehingga bisa terjadi komplikasi bronkopneumonia dan lain sebagainya ya. Itu artinya batuk pilek akhirnya kemasukan kuman ya, akhirnya infeksi ke paru-paru ya. Kalau pilek kalau terlalu berlanjut kadang-kadang bisa tadinya cuma alergi bisa infeksi akhirnya bisa ke sinus ya, kalau terlalu lama dibiarkan ya. Gitu. Bisa sampai infeksi telinga juga dokter ya? Iya, kalau infeksi telinga memang karena ada hubungan ya antara hidung dan telinga itu ya. Jadi THT makanya kan iya, dokternya iya, ya. jadi itu bisa terjadi juga ya. Oke. Kalau terlalu lama dibiarkan ya. Bisa berpengaruh sampai ke telinga ya. Ini Iya, karena kalau di anak-anak jaraknya tadi yang Iya, masih dekat itu itu ya dok, posisinya masih datar jadi gampang merembet gitu. sampai ke telinga gitu ya. ya. Itu Oke. sering terjadi ya. Baik. Itu berapa lama dokter kalau batuk pilek yang dibiarkan sampai berapa lama bisa sampai tadi pneumonia, sampai Ya infeksi mungkin telinga? ya berbulan-bulan aja ya. Dan kelihatannya sebenarnya dilihat gejalanya juga ya. Kalau batuk pilek dibiarkan ke arah membaik ringan ya nggak apa-apa ya. Tapi Oke. kalau bertambah berat itu kan harus lihat aja ya. Baik, Kalau ya baik. dibawa ke dokter lah. Karena sebenarnya penyakit ini juga butuh waktu untuk Iya, penyembuhan ya. iya. Tapi kalau kayaknya kok nggak menyembuh, tambah parah, ini yang kemudian kita harus bawa Iya, ke ke dokter dokter ya. juga. Nanti kita bicara nih dokter ya. Kalau ke Iya. dokter biasanya dikasih obat apa sih? Tapi kita Iya. angkat telepon dulu ya dok Iya. ya. Kita sapa dulu. Halo, selamat siang. Selamat siang, Mbak. Halo, selamat siang. Dengan ibu siapa di mana bu? Amelia Ibu Amelia di mana? di Depok. Di Depok. Silakan mau tanya apa nih ke dokter? Selamat siang, dokter. Siang, Anak Bu. saya usianya Maret ini 3 tahun ya, Iya. dengan berat badan 11,2 kilogram. Nah, minggu lalu itu panas tinggi. Terus dia sempat kejang. Saya udah kasih Proris yang masuk lewat anal gitu ya. Nah, udah gitu, sekarang ini efeknya dia batuk. Nah, batuk itu sampai berat banget gitu. Nah, ke dokter tuh pertama dikasih amoxicillin aja sama Ambroxol ya. Tapi karena sampai sekarang masih terus meningkat, jadinya dokter ganti. Saya kan 3 hari itu balik lagi ke dokter, dia bilang, oh ya ibu nih obatnya nggak cocok gitu. Jadi diganti antibiotiknya. Itu menurut
kalau saya yang awam gitu ya, itu bahaya nggak dok kayak seperti itu gitu loh. Maksudnya kita tahu penggunaan antibiotik itu kan sebenarnya kalau bisa jangan dipaksa banget gitu ya. Apa terbaik buat anak seperti itu atau gimana gitu loh. Oke, baik. Itu aja Pak Dokter, makasih. Baik. Ada yang mau ditanyakan dok? Sudah cukup ya? Iya, sudah cukup. Cukup ya, kita coba jawab ya. Terima kasih telepon Ibu Amelia. Anaknya usia 3 tahun, Maret ini, beratnya 11,2 kg. Awalnya panas tinggi, sampai kasih obat dari dubur tadi kemudian, dan ini ada antibiotik, kemudian ada kejang juga yang diberikan tadi obatnya antibiotik, tapi masih belum sembuh sampai diganti obatnya dokter. Ini ada efek berbahaya nggak antibiotik ke anak kalau terus-menerus diberikan terlalu panjang dokter? Selamat siang Bu ya. Kalau anak pernah kejang Bu ya, ini yang harus diingat ya, bahwa anak itu bisa kejang dulu ya karena demam, bisa terjadi mulai anak umur 6 bulan sampai umur 6 tahun ya. Lewat itu nggak bisa kejang lagi ya? Nggak kejang lagi. Dan penyebab, jadi anak itu bukan turunan kejang, bukan ya. Jadi anak ini memang tidak tahan terhadap panas. Ya. Jadi kalau ada beberapa anak dalam satu keluarga kok kejang semua, itu bukan karena keturunan kejang. Tapi karena keturunan dia tidak tahan panas. Ya. Baik. Dan gejalanya akan hilang setelah umur 6 tahun ya, itu baru bebas. Baik. Masalah penggunaan antibiotik yang sampai diganti lagi, ditambah lagi lebih panjang, ada efek sampingnya nggak tuh dokter? Masalah efek samping tidak ada ya Bu ya. Biasanya dokter udah ada perhitungan sendiri ya, kapan harus ganti antibiotik. Tapi harus diingat Bu ya, kalau anak pernah kejang itu pengobatannya lain dengan anak yang belum pernah kejang. Kenapa ya. tuh dokter? Soalnya kalau sakit demam misalkan ya, itu ya harus cepat diatasi ya, harus cepat di stop misalkan. Kalau dulu batuk pilek dikit, biarin dulu deh, mungkin sembuh sendiri ya. Tapi kalau pernah kejang, mungkin setelah batuk pilek terus jadi demam kan bisa kejang ya. Jadi jangan sampai kejang lagi ya. Karena tiap kejang bisa merusak otak kan ya. Kalau terlalu sering kejang, dia tidak dapat oksigen otaknya sehingga bisa mengganggu kecerdasannya dan sebagainya ya. Jadi biasanya dokter ada perhitungan terhadap itu juga ya. Jadi kalau artinya agak agresif sedikit deh pengobatan untuk anak yang pernah ada riwayat kejang ya. Jadi nggak perlu khawatir karena sebenarnya ini pertimbangan dokternya memberikan antibiotik pasti mungkin lebih dan keras. nggak ada efek sampingnya ya. Karena biasanya dokter pasti ada perhitungan ngasih yang biasa dulu, kalau belum baru yang lain ya. Karena ini ibu kan berobatnya ke dokter ya, bukannya main kasih obat sendiri kemudian antibiotiknya, jadi pasti lebih aman dan terukur lah dosis antibiotiknya ya. Baik. Jadi ibu harus harus lebih cepat ke dokter deh kalau ada masalah. Karena tadi mengingat ada riwayat kejang ya. Kejang bisa berulang ya. Dan jangan takut minum obat ya, biasanya udah ada dosis-dosis tertentu yang aman. Baik. Semoga cukup menjawab ya Ibu Amelia, bisa lebih tenang nih kepada anaknya. Dilanjutkan obatnya, semoga bisa segera sembuh, bisa pulih kembali anaknya ya. Nanti kita ngobrol lagi ya dokter ya. Bagi Anda yang masih punya pertanyaan juga masih ditunggu di 0212903264 atau di akun Instagram kami di @bincangsehat.itv. Sebelum jeda saya punya tips kesehatan, vitamin dan mineral yang berguna untuk menguatkan sistem imun anak. Ini dia. Batuk dan pilek pada anak disebabkan oleh infeksi virus. Infeksi tersebut bergantung pada kuat atau tidaknya sistem imun. Oleh karena itu, sistem kekebalan tubuh anak harus dijaga. Berikut beberapa vitamin dan mineral yang penting untuk imunitas tubuh. Zinc merupakan zat mineral yang berguna untuk meningkatkan respon imun tubuh. Penelitian juga membuktikan zinc dapat menurunkan risiko peradangan dalam tubuh. Jika ingin meningkatkan kadar zinc, kita dapat mengkonsumsi kacang-kacangan, gandum utuh, dan susu. 2 protein pengikat zat besi dapat mencegah terjadinya infeksi. Transferin dan laktoferin memisahkan besi dari mikroorganisme, termasuk virus penyebab batuk dan pilek. Zat besi sendiri dapat ditemukan pada sayuran berwarna hijau tua seperti bayam. Berdasarkan penelitian, vitamin E bisa meningkatkan kerja dari sel B dan T. Kedua sel tersebut berperan dalam meningkatkan sistem imun tubuh. Selain itu, vitamin ini merupakan antioksidan yang melindungi membran sel. Mengonsumsi sayuran berwarna hijau dan kacang-kacangan dapat meningkatkan kadar vitamin E dalam tubuh. Sel darah putih adalah sel yang dibutuhkan oleh sistem imun. Vitamin C dapat mendorong produksi sel darah putih atau yang disebut juga sebagai leukosit.
Berikanlah anak-anak buah-buahan seperti anggur, mangga, jeruk, dan stroberi untuk mendapatkan vitamin C. Jenis vitamin B yang dapat meningkatkan kekebalan tubuh yaitu vitamin B12, asam folat, dan B6. Vitamin B12 mampu membuat leukosit atau sel darah putih bekerja lebih baik ketika melawan zat asing dalam tubuh. Vitamin B dapat ditemukan dalam kacang-kacangan, salah satunya kacang kedelai. Anda kembali lagi di Bincang Sati pemirsa, kita masih membahas seputar batuk pilek pada anak. Apabila Anda masih punya pertanyaan, masih ditunggu di telepon di 0212903244 atau di akun Instagram kami Anda bisa lihat langsung ya di layar kaca Anda. Kita ngobrol lagi ya dengan Dr. Trasmanto SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading. Nah, dokter, kalau anak kita batuk pilek, tadi kan belum ada tanda kesembuhan nih dari apa upaya yang kita lakukan di rumah, biasanya pergi ke dokter kemudian ya. Kalau di dokter kan nih dikasih obatnya macam-macam juga dok, kadang dikasih antibiotik tadi, kadang dikasih obat racikan juga ya. Ini pertimbangannya apa sih biasanya dokter? Pertama kali biasanya kalau berobat kalau nggak terlalu berat ya, biasanya kita berikan yang simptomatis saja ya. Artinya kalau ada demam obat penurun panas, terus untuk pilek ada antihistaminnya ya, kadang-kadang untuk batuknya ada ambroxol ya, itu dulu biasanya. Tapi kalau jelas-jelas ada infeksi baru kita tambah dengan antibiotik ya. Kalau masalah pemberian puyer atau kadang-kadang ibu-ibu takut ya dapat puyer, takut macam-macam. Padahal enggak, puyer itu hanya untuk dari beberapa macam obat ya, kita jadikan satu sehingga bentuknya tidak, pemberiannya tidak berkali-kali gitu loh. Karena di anak kan sulit tuh disuruh. Ya misalkan kalau ada 5 macam, gitu. kalau 5 botol gitu kan susah minumnya. 5 kali ya, satu sendok 5 kali. Jadi dengan pemberian puyer kadang-kadang lebih praktis ya. Cuma kadang-kadang ada yang antibiotiknya dipisah, yang menghilangkan gejala dipisah sendiri ya. Jadi bisa kalau udah sembuh ininya kan bisa di stop gitu aja. Ya. Jadi obat racikan itu sebenarnya untuk mempermudah pemberian obatnya nih, mengingat sulit kan ngasih obat ke anak ya. Ibu-ibu pasti tahu nih, paham rasanya ngasih obat ke anak. Terus kadang berantem dulu kadang-kadang ya dokter ya. Baik, kemudian kita angkat telepon ya dokter ya. Sudah ada yang mau tanya ke dokter, kita angkat dulu. Halo, selamat siang. Halo, siang. Halo, selamat siang Ibu. Dengan Ibu siapa, di mana Bu? Dari Neti di Bogor. Ibu Neti di Bogor, mau tanya apa nih ke dokter? Iya, jadi kan anak saya usianya 6 tahun. Kebetulan kalau dia sakit malah minta es krim gitu dok. Tapi malah sembuh gitu kalau dikasih es krim. Tapi kalau nggak dikasih malah tambah sakit. Itu gimana ya? Penjelasannya. Ya. Sudah cukup ya, kita langsung coba jawab ya dokter ya. Nah kadang-kadang kalau lagi sakit, manja-manja suka minta yang enak-enak ini ya, anak Ibu Neti mintanya es krim. Padahal katanya kalau lagi batuk nggak boleh makan es krim nih dokter. Tapi anaknya malah jadi sembuh nih dok. Boleh nggak sih kalau lagi sakit dikasih es krim dok? Sebetulnya gini Bu ya, masalah pemberian es krim atau enggak ya, itu tergantung ya anaknya tuh alergi dingin atau enggak. Alergi coklat atau enggak ya. Itu misalkan anaknya minta coklat, kalau mengalergi coklat kan ya langsung jadi batuk atau dan sebagainya. Tapi kalau enggak ya enggak apa-apa. Sebenarnya enggak masalah ya dok? Masalah, kalau enggak alergi dingin ya enggak apa-apa ya. Jadi kadang-kadang yang harus dihindari kayak es krim atau yang manis-manis. Iya tergantung ya, tergantung anaknya ya. Dan itu yang paling tahu kan ibunya. Misalkan kalau habis minum es krim kok batuk, itu artinya dia nggak bisa dingin ya. Dia makan coklat terlalu banyak kok batuk, pasti ya harus dihindari. Itu aja ya sebetulnya. Tapi kalau justru jadi sembuh, malah anaknya happy, sebenarnya nggak ada pantangan itu ya. Baik, semoga cukup menjawab ya Ibu Neti. Berarti anaknya beruntung, walaupun sakit bisa makan makanan yang dia suka karena tidak ada alergi, malah bisa jadi sembuh ya. Kemudian semoga cukup menjawab ya Ibu Neti ya. Baik dokter, tadi kan kemudian setelah ada direct message ya dokter ya, saya jadi ingat nih karena berhubungan juga dengan pertanyaan tadi seputar obat nih. Ini dari @Kamila, ini kalau anak lagi sakit jarang saya kasih obat, tapi saya suruh istirahat dan minumin air putih yang banyak. Kecuali kalau sakitnya sudah parah baru saya kasih obat. Bagus nggak sih dokter kalau sakit itu tidak diberikan obat kemudian? Ya mungkin ada batasnya sampai berapa lama ya.
boleh aja kalau sehari 2 hari ya. Misalkan demam ya kasih banyak istirahat, banyak minum ya. Mungkin baik juga ya. Kalau demamnya karena tadi kurang panas, kurang cairan, jadi dehidrasi agak demam. Atau terlalu banyak aktivitas, banyak istirahat kan sembuh juga akhirnya ya. Jadi boleh, tapi dalam batas tertentu ya, sampai 3 hari, ya baru minum obat atau ke dokter. Batasnya berapa hari sih dokter? Biasanya 2-3 hari deh, 2-3 hari di rumah. Ya. Begitu juga kalau demam terus berlanjut kan juga harus ke dokter. Sakit apalagi kalau zaman sekarang ya, musim-musim demam berdarah ya. Kalau udah 3 hari panas jangan dibiarin sendiri di rumah. Paling enggak kan harus konsultasi, apakah perlu cek laboratorium atau enggak. Ya. Jadi batasnya itu ya. Hari ketiga gitu. Ada perbaikan atau tidak kemudian kalau tambah parah jangan didiemin terus, kasihan anaknya. Nggak apa-apa kalau misalkan 2 hari baik ya nggak usah ke dokter ya. Nggak usah minum obat. Baik, semoga cukup menjawab ya Ibu Kamila tadi ya. Nah dokter, kadang-kadang kalau di anak-anak nih kalau ada lendir, ada yang diberikan terapi juga itu untuk buang lendirnya ya. Itu harus dilakukan nggak sih dokter? Gini ya, masalah lendir yang ada nebulizer ya. Jadi nebulizer itu tujuannya ada 2 ya. Satu pertama untuk mengeluarkan lendir yang ada di paru-paru. Yang kedua untuk melegakan saluran nafas yang tadinya nyempit jadi lebar, misalkan pada penyakit asma. Jadi asma tujuannya untuk melebarkan saluran nafas. Tapi kalau bayi yang batuknya keras karena lendirnya kental, di nebulizer tujuannya untuk mencairkan lendir biar bisa dia dibatukkan keluar. Tapi anak dibatukkan keluar boleh, ditelan boleh. Nanti buang terbuang lewat kotoran itu, kan ya. Berubah dari saluran nafas, terus ditelan ke saluran cerna dan akhirnya dicerna dan lewat kotoran. Jadi memang harus nggak dimuntahin. Nggak melulu harus dimuntahkan. Nggak harus dimuntahin atau dibatukkan gitu ya. Jadi boleh aja ditelan kalau lendir-lendir. Jadi bukan berarti itu dia balik masuk lagi, tapi nanti kebuang ya. Lain saluran, walaupun nggak sampai keluar mulut, tapi waktu di sini dari saluran nafas terus telan ke saluran cerna ya, jadi sama. Penggunaan nebulizer ini harus sesuai instruksi dokter atau kalau memang kayaknya anaknya nggak nyaman nih, boleh kita lakukan sih dok? Boleh dilakukan, tapi pertama kali harus ke dokter ya, artinya pertama kali itu pasti kan dosisnya berapa, itu berapa kali sehari, obatnya apa kan tadi itu taunya dari dokter ya. Kan nggak sama ya. Baik. Kita angkat telepon ya dok. Boleh sedikit dokter? Setelah itu baru mungkin dipesan nama dokternya, kalau batuk pilek karena dikasih ini. Resepnya udah ketahuan dosisnya berapa banyak ya. Baik, kita angkat telepon ya dok ya. Udah nggak sabar mau tanya ke dokter nih. Halo, selamat siang. Halo. Selamat siang Mbak. Halo, selamat siang Ibu. Selamat siang Mbak. Dengan Ibu siapa di mana Bu? Ibu Tanjung di Medan Mbak. Ibu Tanjung di Medan. Mau tanya apa nih ke dokter? Ini dokter, saya kan merawat cucu, umur 3 tahun sama umur 6 tahun. Tapi kalau asal demam cucu saya dok suka mimisan, itu gimana itu dok? Itu saja pertanyaannya Bu. Nah, iya itu aja Pak. Kita coba jawab ya. Terima kasih teleponnya Ibu. Nah, anak-anak juga sering nih dokter, kalau demam jadinya mimisan dok. Ini penyebabnya apa? Penanganannya seperti apa dokter? Oh iya. Mimisan dulu ya, mimisan itu ada beberapa macam ya. Jadi misalkan bisa terjadi kalau anak kena sinar matahari, misalkan upacara itu ya langsung mimisan, itu bisa ya. Yang kedua kebentur, mimisan juga ya. Terus yang tidak boleh ya, yang tidak boleh itu ada demam misalkan 3 hari, terus mimisan. Itu kenapa? Kalau yang pertama kedua tadi itu karena pembuluh darah hidungnya kan tipis ya. Makanya di anak-anak bisa mimisan. Pembuluh darah tipis sehingga kalau pilek sedikit mimisan bisa ya karena bersinnya terlalu keras. Atau kena panas matahari, aliran darahnya kan cepat. Itu langsung merangsang jadi mimisan juga pecah. Yang 3 hari panas itu terus mimisan takut demam berdarah. Kalau ada panas dulu 3 hari, takut demam karena demam berdarah, terjadi trombosit yang turun, mimisannya karena trombosit yang turun. Itu aja, jadi yang nggak boleh, yang ada demam dulu beberapa hari, langsung mimisan. Tapi kalau kena
panas malam hari panas tinggi langsung mimisan nggak apa-apa kali ya, karena panasnya tinggi, aliran darahnya cepat, pembuluh darahnya tipis, jadi spontan. Mungkin terjadi di anak-anak jadi nggak apa-apa. Nanti makin tua umur anak biasanya sembuh ya? Sembuh karena pembuluh darahnya makin tebal. Oke, yang bisa dilakukan pertama kalau lihat darah kan suka panik ya. Ini untuk Ibu Tanjung nih yang bisa dilakukan seperti apa? Sebenarnya dikompres dengan es ya daerah hidungnya ya, agar ini beku kan. Ya. Itu aja yang penting yang bisa ya. Kalau zaman dulu kan ya dia ditidurkan biasa aja nggak apa-apa ya. Dikompres es ini ya. Nanti perlahan-lahan bisa sembuh kembali ya. Oke, baik. Boleh disumbat pakai apa itu ya. Baik. Semoga cukup menjawab ya Ibu Tanjung ya. Yang terakhir nih dokter, karena kalau kayak Ibu Tanjung nih kan cucunya 2 nih ya. Biasanya kalau punya kakak adik sakit batuk pilek bisa saling tular-tularan nih. Yang bisa dilakukan untuk pencegahan supaya nggak tular-menular kakak adik nih gimana dokter? Kalau sakit harus sembuhnya bareng ya, nggak boleh harus semua. Kalau misalkan sakit dua-duanya harus dua-duanya diobatin dan dua-duanya sembuh. Jangan cuma yang satu sembuh satu enggak, nanti nular sakit lagi. Betul. Dan yang kedua ya daya tahannya dua-duanya di ini deh, kasih ini ya, kasih vitamin untuk daya tahan kan ada ya, atau divaksin ya, sehingga enggak sering batuk pilek lagi. Oke, yang merawat mengasuh itu harus pakai masker atau yang lagi sakit harus dimaskerin atau dipisahin kamarnya gitu nggak dokter? Yang paling penting kalau untuk mencegah penularan ya, jadi yang satu kalau sakit yang harus berobat itu harus di stop pengobatannya. Kalau udah minum obat harus tetap pakai masker ya. Tapi kadang-kadang ada anggapan kalau udah pakai masker tuh nggak nular kok pas nggak minum obat, padahal itu kumannya masih. Kadang-kadang ini sakitnya udah pakai masker terus kan nggak berobat, dia kena juga. Baik. Jadi yang paling penting selain mencegah penularan, tadi diobati juga. Jadi jangan sampai didiamin aja sakit terus ya pasti nularin juga. Pada akhirnya udah dijauhin sejauh apapun. Kan ada yang ngerawat di rumah, disuruh pakai masker tapi nggak dikasih obat, ya anaknya ketularan sama juga aja ya. Jaga kebersihan, dijemur, ganti kemudian dibersihin rumahnya supaya virus-virus juga keluar ya. Baik, terima kasih dokter ya. Hari ini dapat banyak informasi baru nih Bapak Ibu di rumah. Semoga bisa semangat ya kalau anaknya lagi batuk pilek, nggak usah panik. Bisa tahu langkah-langkah yang tepat kemudian. Kapan-kapan datang lagi ke Bincang Sehati ya dokter ya. Terima kasih bagi Anda pemirsa yang sudah menyaksikan episode hari ini. Semoga tadi berguna bagi Anda. Kami tunggu kritik dan saran di SMS 08898105.000 atau Facebook kami Bincang Sehati TV atau akun Instagram kami @bincangsehatidai.tv. Saya Melisa Gendasari pamit undur diri. Sampai jumpa.